Ynne i miet heipor kamwa 8:48 da em i tyrrah kari wa jur bha ha surok bah NH6 ha Ialong chwa wow poi ka toll plaza neiliang Jowai, heiwa da yap uwi wei mynsoo jur uwi tawon. Ini i tyrrah da jia hapyrdi ka tuk-tuk Pulsar wa em number AS01R 3732, heiwa ya uwa mynsoo da kit da ka Gypsy ki pulit ka Phramer Traffic Cell cha Jowai Civil Hospital Ialong, katwa ya i met yap uwi tawon da kit da ka ambulance ka Nahai cha Civil Hospital hi. Da suba jur wa kani ka tuk-tuk da chah tyrrah ko ka truck nadien, wei da patah ko ya uwa mynsoo kamwa 20 meter, wei ya uwa yap wan kamwa 100 meter. Hadien katu katni por da wan ko tipmit ya kini ki ar ngut, heiwa da ong kiwa uwa yap toh uwa tip kam u Biomston Sangma uwa na Dabanjora, West Garo Hills, katwa u mynsoo toh Tengsrang Sangma na Trikila, West Garo Hills District. U Tengsrang wa da mynsoo jur da em hapoh ka ICU kattæ, katwa ya u Biomston wan da wan chim kti da kiwa yung wa sem yong u ynne ka sngi. Neiliang ka pulit da ong kiwa kini ki ar ngut toh kiwa lai na Ialong cha Phramer, wei toh kiwa kreh man la ha thaiñ Phramer.